ينجمع اصل 34 شطنبر زوج الاف وخمسطاش وغيرا وغرفن الولاية تيزي وزو يو التمليل تيس اربعة وسكواسنا لا سيسيون لا كاتريام سيسيون اوردينار 2015 تمليل ثقين ثفنا الدوي غف ثلاثة يحريشن وينو سلم ذي القرايا للقرايا علاين وين صنفرن ونغمون يوم يقارن لي بروجي ستركتورون اكو ذي غني ادي توقدم الرافول تسقاموث ونادي غاب شوالات ايدي لان دي 20 يفريد زوج الاف وربعطاش ما شفاهم راب لاسيستانس بونجور ازول فلاون مرحبا يسون لا سيسيون كو نوز انتامون اجوردي سورا ساندي اون دو سيونس. Celle dans laquelle sont inscrits deux points où nous aurons une situation en détail sur la rentrée scolaire et universitaire, suivie de la lecture du rapport de la commission d'enquête sur les événements du 20 avril 2014. S'en suivra un débat, puis la réponse des directions concernées aux questionnements des élus. En deuxième séance, nous reviendrons sur la situation physique et financière des projets structuraux en réalisation, comme nous nous intéresserons à d'autres d'égale importance, si ce n'est plus, inscrits à l'actif de la Wilaya, mais non encore lancés, dont il s'écrit et se dit tellement de choses si alarmantes. Un débat sur le sujet, comme sur les divers, clôturera la session. Je reviendrai sur ce point précis et deux ou trois autres sujets récurrents en cette rentrée sociale et politique, tels que l'environnement et l'investissement. تبدا تمليلي تاكي سوا والدي بوين الوالي نتيزي وزون جديد إثي كلت ثم زواروت سود منصيب الزات وفرين اللابي وين ذي نفقي ونيس أسيد نسل Je souhaiterais donner la parole à monsieur Mered Brahim, désormais Wali de Tizi Ouzou, pour sa première session dans l'hémicycle. À cette travers, nous allons déroger à la règle. Une fois n'est pas coutume, monsieur Wali, vous êtes le bienvenu. À vous la parole. شكرا سيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي رئيس المجلس الشعبي الولائي المحترم، السيدات والسادة أعضاء المجلس الشعبي الولائي الموقر، السيدات والسادة أعضاء البرلمان بغرفته، السيد رئيس جامعة مولود معمري لولاية تيزي وزو، السيدات والسادة أعضاء المجلس الولائي طارات الولاية، السادة المنتخبين على مستوى المجالس المحلية للبلديات، أسرة الإعلام، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزلف اللون، يسعدني ويشرفني أن أحضر معكم أول جلسة منذ مجيئي إلى ولاية تيزي وزو في إشغال دورتكم الرابعة لهذه السنة لسنة 2015. شاكرا سيادة الرئيس رئيس المجلس الشعبي الولائي لمخالفة هذه القاعدة ومنحه الكلمة في بداية إذن في افتتاحية هذه الجلسة. هذا من سخائه ومن كرمه ومن كرم مجلسكم الموقر. إنني لسعيد جدا أجد نفسي على رأس هذه الولاية التي كنت أسمع عليها الكثير والتي أكتشفها يوما بعد يوم مع لقاءاتي العديدة مع المواطنين مع مسؤولين. هذه الولاية التي عانت من ولاية الحرب أثناء حرب التحرير، وعانت معانته كذلك أثناء الأحداث التي عرفتها الجزائر ككل وولاية تيزي وزو على أوجه الخصوص، والتي ما زال بعض فلول الإرهاب مع الأسف يؤرق معيشة المواطنين. إنما تواجد مواطنيها، تواجد رجالاتها، وتواجد كذلك أعضاء الجيش الوطني الشعبي البواسل وأسلاك الأمن هنا وهناك، الحمد لله سيرجع لها سلامتها وعافيتها. هذه الولاية التي تتألق إلى أن تكون إلى أن تسترجع مكانتها المرموقة كما كانت عليها في بداية السنوات بعد الاستقلال. هذه الولاية التي تزخر بإمكانيات هائلة المادية وخاصة البشرية، هذه الولاية المتميزة بتضاريسها، هذه الولاية التي تطمح أن تلعب الدور المنوط بها، هي التي قريبة من الجزائر العاصمة،
هي التي تمتاز عن غيرها من ولايات بهذه مناطقها الجبلية الخلابة المعطاط. إذن سعيد أن أكون على رصيد الولاية لأرفع إذن هذا التحدي لأواصل ما قام به من سبقني في هذا المنصب وأتى بنتائج جد باهرة. سأواصل إذن العمل حتى نحقق ما يربو إليه المواطن في هذه الولاية الكريمة، هذه الولاية البطلة. أواصل إذن هذه المشاريع الكبرى المهيكلة التي استفادت بها ولاية تيزي وزو على وجه الخصوص، وأذكر منها إذن الطريق السيار نحو الطريق السيار شرق غرب، أذكر الخط السكة الحديدية الذي يشكو على الانتهاء، أذكر ملعب 50,000 مقعد، أذكر الأقطاب القطب الجامعي والأقطاب السكنية على مستوى ودفال ومستوى تامدة ومستوى ما يسمى بالقطب المتميز، أذكر كذلك السد تيزين 3، الطريق الاجتنابي لبلدية تيزي وزو، ومشاريع عديدة في السكن وفي الري وفي مشاريع أخرى لابد أن نولي لها الاهتمام البالغ وأن ننجزها في أجلها مع العمل لرفع كل العوائق وخاصة هذه الاعتراضات التي لابد أن نجد لها الحلول المناسبة في إطار التشاور، في إطار التعاون مع مجلسكم الموقر والمجلس البلدية، وفي إطار حتما تطبيق القوانين. لابد من إزالة كل هذه العوائق للسماح لهذه المشاريع أن تارى النور وأن نستفيد من المواطن. في المقام الثاني لابد أن نتكفل بحاجيات مواطنين هنا وهناك إنما كانوا إنما وجدوا، بربما إلحاق ما ممكن سجل كتأخر على مستوى بعض من المناطق مقارنة مع مناطق أخرى، ولا بد أن نضفي الديناميكية اللازمة على إذن هذا المستوى. كانت لي الفرصة أن أطلبت من السادة رؤساء المجالس الشعبية للبلدية من خلال عبر رؤساء الدوائر ومسؤولين آخرين إذن القيام بإحصاء كل الحاجيات الماسة لهم، ونحاول إن شاء الله في برامجنا الحالية والقادمة أن نتدارك إذن هذا التأخر وأن ندفع بالبلديات التي عرفت مستوى من النمو معتبر أن ندفع بها إلى الأمام إن شاء الله. في المقام الثالث وهو الاهتمام الأساسي والذي أشار إليه السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي أن نهتم بالاستثمار، الاستثمار الحقيقي، الاستثمار الولاد للثروة، الاستثمار الولاد لفرص العمل. علينا جميعا أن نحصي الإمكانيات المتواجدة عبر المناطق الصناعية ومناطق الأنشطة وكم هي كثيرة، وكذلك أن نذهب لإيجاد مواقع على مستوى مدننا وعلى مستوى أماكن نراها لائقة لربما غرز مشاريع أخرى ترجع بالفائدة لمواطنينا، حتى لا نبقى دوما ننتظر ما نستفيد به من منح على مستوى المركزي. إذن كل استعداد، وأنا أعرف تآزركم تضامنكم معي عبرتم عليه في أكثر من مرة، أن نعمل جاهدين حتى إن شاء الله نعيد حتى نطبع الأمور على مستوى هذه الولاية، وحتى يعاد لها رونقها وجمالها، وحتى تكون في منصف الولايات المتقدمة. كل أمل أنني سأجد لديكم يعني كل المساعدة ولدى كل المسؤولين ولدى كل إطارات هذه الولاية ولدى مواطنيها. شكرا سيد الرئيس على إثارتكم على منحي هذه الكلمة في بداية الأمر. الخير كل خير نتمناه للجزائر ككل ولولايتنا على وجه الخصوص. ميرسي مسيو الوالي. من بعد ولكن ان الوالي يتبعثي دوينوس الوالي اللاطي وين يجيبو بالدم غافي صنفارن ونغمو امقران اسيدنسل. ميرسي مسيو الوالي. Je reprends ma communication, je vous demande d'être un peu patient, elle sera un peu longue. À propos des projets structurants, il est vrai qu'à ce sujet, beaucoup d'encre a coulé et un intérêt évident est affiché sur les réseaux sociaux, notamment de la plume d'un camarade ancien élu à la Piouille qui n'a pas hésité à parler d'annulation de projets structurants en citant certains névralgiques pour la région,
comme le CHU ou le barrage de Sidi Khalifa. Tout en respectant le camarade et l'ami, lui autant que ses déclarations, je déplore le fait exploité par certains d'exposer les élus à la vindicte populaire, notamment les élus Abioui. Nous sommes tous enfants de la région, jaloux de son développement et de son épanouissement. Nous sommes artisans, concepteurs de ces projets. Alors comment rester insensible à l'idée même d'un retard dans leur concrétisation? Alarmer le citoyen, interpeller les pouvoirs publics, les élus est en soi une initiative louable. Donner l'information exacte est un acte de bonne foi. Nous n'avons reçu à ce jour aucune note, aucune notification, décision ou autre document annulant un projet. La circulaire ministérielle où il est question de gel des projets, des programmes non lancés, est adressée à tous les maires du pays et concerne autant les projets sectoriels, même ceux à moindre coût, que ceux structurants ou centralisés. À la différence des autres wilayas, et nous n'avons pas attendu aujourd'hui pour le dire, nous n'avons pas 100 projets structurants dont une partie pourrait éventuellement subir le gel, mais juste une poignée, comptable sur les doigts d'une seule main. Quand on sait le retard subi par notre région, reconnu par tous, je l'avais écrit et lu lors de la visite du Premier ministre, juillet 2013. Considéré par les pouvoirs publics, par le pouvoir central, comme wilaya pilote en 70, Tizi Ouzou accuse aujourd'hui un retard avéré en matière de développement, tous axes confondus. J'avais demandé alors un plan Marshall ou un plan Sildel au profit de la wilaya de Tizi Ouzou qui permettra aux responsables locaux élus de colmater un retard de 15 ans et ramener ainsi la confiance gouvernant-gouvernée trop longtemps mise à mal par les événements que nul n'ignore. Les citoyens demandent des projets d'utilité basique, mais aussi d'ambition et de prestige. C'est leur droit. Il est légitime à chacun de nous, élus, partis politiques, associations, chacun selon sa méthode, sa capacité d'action, de réclamer, d'exiger le maintien de nos projets et la mise en marche immédiate de leur réalisation. Quand on sait que quelques-uns ont leurs études finalisées, notamment l'express Michelet de l'Almizel, les liaisons des deux trémies de la ville de Tizi Ouzou ou le barrage de Sidi Khalifa, dont l'avis d'appel d'offres est lancé, pour ne citer que cela, il y a matière à crier fort. Il est vrai que nous avons bénéficié d'une enveloppe qui nous a permis d'acquérir le foncier qui servira d'assiette porteuse de projets inscrits et ceux à inscrire. Aujourd'hui, tous ces projets structurants prennent forme. La pénétrante vers l'autoroute Est-Ouest est en réalisation. Le barrage de Sukontilata est en réalisation malgré les oppositions récurrentes. Le stade, après un désaccord entre deux entreprises partenaires causant une année de retard, enregistre une avancée appréciable. Le téléphérique, malgré les oppositions opiniâtres, montre ses pylônes. L'autoroute vers Azazga est quasi achevée. La rocade nord est aussi en voie d'achèvement. Le train sifflera bientôt. S'agissant du nouveau CHU, l'entreprise réalisatrice et gestionnaire d'Aïwou nous a même gratifié d'une simulation de gestion du projet achevé avec comme cerise sur le gâteau une architecture aux couleurs du genêt, je parle de la plante, jaune et vert. Nous attendons la livraison du centre anti-cancer de Drab El Khedda, trois hôpitaux de proximité de 60 lits, Wadia, Wassif et Soukoltenine, connaissent un heureux épilogue, même si deux d'entre eux tardent à être lancés. Les projets inscrits ont été arrachés, et chacun plus que l'autre constitue une priorité pour la population. Nous sommes plutôt demandeurs d'autres projets, d'actes. Le deuxième point que j'évoquerai et qui me laisse sans argument est l'environnement. Permettez-moi de lire à votre attention un extrait de la session bilan d'Iwali du 28 avril 2014. Je n'ai pas de nouveaux mots pour qualifier la situation de l'environnement. Oui, nous sommes navrés de constater que la situation de l'environnement reste en l'état si elle n'a pas empiré. C'est à croire que nous sommes condamnés à vivre dans et avec les immondices, à nous adapter, à accepter la fatalité. Aucun geste efficace pour nettoyer
définitivement nos routes nationales, nos chemins de wilaya ou communaux et les quartiers de nos villes qui regorgent de souillures n'a été osé. Excepté les villages dont le mérite de leur propreté revient plus aux comités et aux associations qu'à une idée lumineuse des pouvoirs publics. Le problème en fait réside sur et dans les chemins de wilaya, les routes nationales et même celles communales que les PMPC n'arrivent pas à entretenir et qui sortent des périphéries des villages. Difficile d'ajouter un commentaire au constat d'il y a une année. Difficile de constater qu'un concours, somme toute simple, festif, juste encourageant, créant l'hommage à Fouad et ses travaux, puisse constituer à lui seul l'indice indicateur de propriété de la wilaya repris par les médias. Tout ce que nous avons dépensé comme effort, sessions, réunions, états généraux, commissions de bons offices, négociations, rien n'a pu infléchir l'opposition des citoyens qui ont fait que 3 CET sur 7 ne soient pas réalisés. Nous continuons à nettoyer grâce au volontariat périodique, sans trouver de solution efficace et pérenne. L'incivisme du citoyen doit être suivi de rigueur des services de sécurité. Les services de sécurité ont pour mission, pour tâche, de sécuriser l'environnement dans l'ensemble de ses acceptions. L'État, par ses services, doit être présent, omniprésent. Nous ne pouvons pas attendre éternellement. L'État doit être appliqué, la loi doit être appliquée dans sa rigueur. Le civisme doit venir en appoint à la présence constante des services publics. Chacun de nous, désormais, porte sa part de responsabilité dans ce chaos qui nous frappe. Toujours dans ce cadre, je me suis rendu à 3 jours au marché de grotte de Tadmeit, marché informel, je le précise. Ce que j'ai vu et que j'ai eu l'occasion de voir auparavant, je suis déjà passé, sort de la réalité, de l'entendement, un lieu sordide, monsieur Louali, sale, dangereux, sur plus d'un kilomètre, des baraquements à perte de vue, des monticules de détritus, des sacs éventrés, des canettes et tas de bouteilles de bière, des cabanes en partant aménagées en bar, où toutes les marques de boissons alcoolisées sont proposées en plein jour au vu et au su de tous. La débauche, la bamboche, la dépravation, tout ça dans la banlieue de Tizi Ouzou. Où est l'État? Où sont les autorités, la police, la gendarmerie? C'est simple, une solution, la fermeture immédiate de ce marché. La création d'un marché de gros dans l'immédiat doit être la préoccupation prioritaire des pouvoirs publics. S'agissant de l'investissement dans notre wilaya, le problème n'a jamais été pris à bras-le-corps. Nous sommes toujours en stand-by, attendons une solution providentielle. Pourtant, le problème premier, nous le connaissons, il s'agit du foncier. 2 zones industrielles créées par décret attendent d'être lancées. Là aussi, la présence des pouvoirs publics est requise et leur absence n'est en aucun cas justifiée. La zone de Tizirnif de l'Almizen, créée, souhaitée, défendue par l'ensemble des élus du Sud, l'ensemble des comités de village, des citoyens, retardés ou empêchés par un avis défavorable de la direction de l'agriculture. Est-ce qu'un avis d'une direction de Wilaya ou d'un ministère peut aller à l'encontre de la volonté légitime de toute une région, appuyée par les institutions officielles de l'État, telles que l'APU et les APC? La zone de Soumam, elle aussi créée par décret, M. Louali. Les pouvoirs publics se doivent, dans la célérité, indemniser les ayants droit et procéder à son aménagement. La NIRF attend. Nous ne pouvons plus perdre de temps à négocier, à renégocier, à sensibiliser et désensibiliser et resensibiliser. C'est fini. Il faut agir. Il faut agir, assurer la rente et créer de l'emploi car la manne pétrolière est à sec. Des personnes physiques ou morales ont pris des hectares dans les zones d'activité ou dans les Z sans en exploiter un mètre carré. Nous ne pouvons plus aller dans les extensions alors que les Z étaient déjà réservées, votées ici même en délibération, sans inexploiter. La politique de fuite en avant doit cesser. Il faut convoquer tous les bénéficiaires de l'eau, de terrain attribués dans les zones d'activité, dans les Z. Le listing est disponible dans le bureau de l'agence foncière de Wilaya du Calpiref. Il faut oser. Les sommets de lancer les travaux dans le semestre, faute de quoi le terrain acquis sera réaffecté. Nous avons connaissance des cas de l'eau attribuée depuis une vingtaine d'années demeurée vierge à ce jour.
des bénéficiaires ont carrément dévoyé l'objet de leur investissement. D'autres en ont construit leur habitation, d'autres des bars-restaurants, dans des zones d'activité. Tout cela au vu au sud des pouvoirs publics. Depuis longtemps, il est temps que cela cesse. Tous les réfractaires sont passibles de poursuites judiciaires. En conclusion, nous sommes rappelés à nos devoirs par la crise elle-même. À quelque chose malheur est bon, dit le proverbe. En kabyle, ça c'est un proverbe kabyle. Non, un karit. Catastrophe et cataclysme. Je reprends pour vous, mot à mot, la conclusion que j'avais lue ici à l'occasion de la session d'avril 2014. Je reprends un peu pour vous dire que nous avons déjà dit cela. Dans cette nouvelle donne de vaches maigres, de siasset et takashou, chaque secteur se presse d'annoncer que son programme n'est pas concerné par la politique de restriction dont tout le monde parle. Mais en vérité, chacun sait que son secteur est touché de plein fouet. Si la panique dans les déclarations des ministres est perceptible, la demande citoyenne, elle, est plus accrue et plus actuelle. C'est de chance si à la chute brusque et inattendue du prix du pétrole, une partie des projets structurants et d'importance ont été lancés et l'enveloppe allouée à leur réalisation disponible. Le problème touchera à coup sûr les projets inscrits et non lancés. Cette politique de restriction ne nous découragera pas de projeter Tizi Ouzou dans le giron des villes modernes. L'inscription d'un tramway qui secondera le téléphérique n'est plus une demande fantaisiste, mais un besoin concret et sérieux. Un hôpital mère-enfant est non moins indispensable. Son inscription et sa réalisation relèvent maintenant de l'urgence. Le port sec, squatté provisoirement par la garimée intermédiaire, doit impérativement voir son épilogue se concrétiser. Je reviens à l'express à El Hammam, Wassif Wadia Bourni. M. Slal avait dit, c'est mon projet. L'étude est terminée, que nous avions demandé, qui est actuellement en phase de fin d'étude. Sa réalisation dépendra du degré de mobilisation qui nous animera, nous les responsables de la Oudaya, comme nous aurons à défendre d'autres projets de grande importance, tous programmés dans le PAU que nous venons d'adopter. Gloire à nos martyrs, vive l'Algérie et merci. بعدين وين يهضرن سيسم تربعة لو ار سي دي مس ايت ايدر اكلي وعلي يبوي دي نويا نسا اول غافي سنفر نونغمو اسيد نسل J'ai deux qui ont levé la main en même temps, s'il vous plaît, juste je vais vous proposer un organigramme, on se met d'accord sur l'organigramme et je vous laisserai dire votre déclaration. C'est quoi un organigramme? Pour la journée, un programme. Un programme, d'accord. Un organigramme, c'est juste. Non, bien. Je ne sais pas, je vous propose. Vous savez qu'on a prévu la session, s'il vous plaît. On a prévu la session en deux jours. Je vous propose, si vous le souhaitez, en tant qu'élu, d'écouter tous les rapports et de terminer par un débat. Après avoir écouté, bien sûr, les déclarations. Débat global. Oui. Il y a Monsieur Aïtaïtar a demandé. On ne va pas te recréer, Malish. Malish, monsieur... Il n'y a aucun problème. Il peut commencer, il n'y a aucun problème. Monsieur Aïtaïtar, vous voulez commencer, vous commencez. Hein? Allez-y. Bon. Le docteur Mselah peut commencer, il n'y a aucun problème. Non, vous avez levé la main en même temps, mais vous êtes en face de moi, donc on vous donne la parole. D'accord. Ben, merci, Monsieur le Président. Alors, c'est la déclaration du groupe RCD à l'occasion de cette session. Alors, lors de la précédente session, les élus du RCD, alertés par l'annulation d'un bon nombre de projets structurants inscrits au bénéfice de la Wilaya, avaient interpellé le Wali.
Celui-ci, visiblement préparé, avait tenté d'apporter un démenti qui sonnait comme un aveu, affirmant tout de go qu'à l'exception du CHU et de la salle de spectacle dont le coût s'est avéré au-dessus des moyens de l'État, tous les autres projets énumérés dans la déclaration du groupe RCD n'étaient tout bonnement pas inscrits. En clair, l'annulation des projets structurants dénoncés par les élus du RCD est de fait confirmée par le Wali. Ce qui est navrant, ce n'est pas tant ce coût de vie supplémentaire auquel nos populations sont de toute façon habituées. C'est surtout qu'une institution comme l'APEWI, lieu par excellence où devait se dessiner tout le destin de la wilaya, attendent, indolente, que la rue se saisisse du problème pour sortir de sa torpeur et, histoire de montrer que l'Assemblée de Wilaya colle à l'actualité, elle a, à la dernière minute, ajouté à son ordre du jour un point sur la situation des projets structurants de la wilaya. Trop tard, Monsieur le Président. Cet ajout qui sonne comme une velléité de torpiller la marche du RCD à laquelle le RCD a appelé ne changera rien à la donne. Ne vous en déplaise, le 3 octobre, à l'appel du RCD, la rue dénoncera la suppression des projets de développement de la wilaya de Tizi Ouzou. Ne vous en déplaise, le 3 octobre, à l'appel du RCD, la rue revendiquera l'officialisation de Temazir. En fait, avez-vous obtenu une réponse à votre délibération ayant sanctionné votre mascarade de cession sur son officialisation? Ne vous en déplaise, le 3 octobre, à l'appel du RCD, la rue dénoncera la violence meurtrière des corps constitués. En attendant, vous pouvez toujours sériner qu'aucun projet structurant n'est pas annulé. Vous êtes vraiment dans votre rôle, et sans rancune. Si n'a qu'il n'y a pas de wawel, il dit bien, oui, n'y a pas de six intervats, ou qu'avec le FFS de la PWIN, docteur Msallan, assidensel. Mais si juste avant de donner la parole à Dr. Msella, je suis interpellé. Votre sport favori, c'est de vous attaquer à moi en tant que président. Juste une chose, c'est que la PWI dispose d'un exécutif qui se réunit tous les 15 jours. Et l'exécutif a élaboré l'ordre du jour. A élaboré l'ordre du jour qui a été proposé à M. le Wali. Et de concert, rien n'a été ajouté, mon ami. Vous avez le droit, en tant que parti politique, tout le monde a le droit de revendiquer, de marcher. Nous ne faisons rien, nous sommes une institution. Merci. Docteur Mselam. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Président, Monsieur le Wali, camarade élu, Monsieur le Directeur d'exécutif, ami de la presse, camarade invité, bonjour. Donc là, j'ai une déclaration du groupe FFS que je vais vous lire. De par la conjoncture financière actuelle du pays, engendrée par la chute libre des prix des hydrocarbures, ayant pour incidence directe l'instauration d'une politique d'austérité prônée par les pouvoirs publics, nous, élus d'obédience FFS à l'Assemblée populaire de Wilaya, réfutant cet état de fait. Il est unanimement reconnu que depuis plus d'une trentaine d'années, la wilaya de Tizi Ouzou a accusé un retard considérable en matière de développement local et ce, dans tous les secteurs. Les multiples conflits qu'a connus cette région frondeuse, bastion des luttes démocratiques et des revendications identitaires légitimes, l'ont relégué au dernier rang, car toujours marginalisé par les tenants du pouvoir. La politique de mise à niveau insufflée durant ces dernières années est loin d'atteindre les résultats escomptés. Le peu de projets inscrits à l'indicatif de notre wilaya et énumérés ci-dessous risquent aujourd'hui de ne pas se réaliser car compromis. Le CHU de Saint-Saint-Lié à Ouedfali, le complexe Mère-Enfant à Ouedfali, la clinique du Rhin, les hôpitaux de Ouessif, Bnidouala, Maatka, Mekla et Ouegnoun, le barrage de Sidi Khalifa, la voie express reliant à El Hammam à Dra El Mizan, le conservatoire de musique, l'incinérateur pour la wilaya, la salle de spectacle en plein air à Ouedfali, la jonction entre les deux trémies du centre de Tizi Ouzou, les zones industrielles de Souama et Dra El Mizan Tizi Hnif, la réalisation d'un port à Sidi Khalifa, l'aménagement de la RN 72
pardon, Makouda Tixirt. Étude pour l'aménagement de l'axe autoroutier allant de la limite de la Wilaya de Boumerdès à celle de Béjaïa avec des pénétrantes sur les agglomérations de Tixirt et Azboul. Forte d'une population estimée à 1 400 000 âmes, ces projets s'avèrent vitaux pour ces contrées, car les structures actuelles, obsolètes et vétustes, ne répondent plus aux besoins élémentaires et aspirations des citoyens. En outre, les projets en cours de réalisation constituant une priorité absolue doivent être impérativement achevés et livrés dans les délais impartis. Il s'agit notamment du stade de 50 000 places, de la pénétrante sur l'autoroute Est-Ouest, du barrage Soukantelata, de la modernisation et électrification de la voie ferrée Tenia-Wadaisi, du téléphérique reliant le chef-lieu de la Wilaya Arjaouna, de l'hôpital de 60 lits à Wadia. D'autres projets d'envergure doivent être pris en considération pour leur inscription et réalisation, à savoir la faculté de médecine mitoyenne du CHU 500 places à Wadfali, l'extension de la voie ferrée Wadaisi vers Azazga, la centrale thermoélectrique à Azafoune, les hôpitaux à Bouzguen et Timizer, l'aéroport à Tizi Ouzou, la voie ferrée Dralmizen de Lys, le barrage de Bounachi, le barrage de Zéouia à Stita et le tramway. Afin de combler le déficit cumulé des décennies durant, de maintenir tant soit peu cette timide amorce de développement local pour un rééquilibre régional, nous exigeons des pouvoirs publics d'épargner et d'exempter cette wilaya quant aux décisions de gel des projets et des restrictions budgétaires. Tout au contraire, nous les exhortons à renforcer, à encourager, à booster et à favoriser cette dynamique de redressement enclenchée récemment pour cette région qui n'a que trop souffert depuis l'indépendance du pays et dont les aspirations populaires sont aussi nombreuses que diversifiées. Merci de votre attention. يكمل لقديش تملي ثقيني بكرة وغرفن الولاية انتزي وزوم سرابو لا سيدي توقدمن يعنن إحريشن القرايا يسوى بنادي غنادي توقدم الرابو يعنن تسقموت ونادي غفش ولا سيدي لن ذي عشرين يبرير زوجة لفور 14 كنت تزرعم بالقسم محمد سعيد سكتيزي وزوم